Wih, sejak kapan kalian tahu kalau Batuk bisa jadi kaya tapi nyaris masuk penjara? Pada bulan September tahun 2001, seorang tentara Inggris bernama Mayor Charles Ingram mengikuti sebuah program kuis yang bernama Who Wants to be Millionaire. Dia bisa menjawab semua pertanyaan tersebut dan mendapatkan 1 juta pound sterling pada saat itu. Saat itu semua terharu, namun kemenangan mereka tampak mencurigakan karena diduga mereka mengalami kecurangan, weh. Setelah ditelusuri, ternyata si Ingram menerima kode suara batuk dari peserta lain, weh. Rekaman CCTV menunjukkan pola batuk yang konsisten setiap Ingram memilih jawaban. Ingram terbukti memanipulasi kuis dengan bantuan kode tersebut. Analisis audio mendeteksi sebanyak 192 kali batuk selama rekaman, weh. Dan kasus ini menjadi skandal televisi terbesar di Inggris. Like, comment, dan subscribe untuk video menarik lainnya.